Nĩ na wĩkwatyo kana kĩwĩoo kyaku kĩendee nesa na watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa thanthatũ wa matukũ 13 mwei ũsu wa 8 mwaka wa 2022. Na ĩndĩ syũngamĩte saa 3:30 masaa ma Avilika ya umĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka mũno mũno maũvoo meũkonia ũsakũani 2022. Na ĩndĩ nĩ mosũngĩo tondũ maendee na kuma, nĩtũmanyie magavana, maseneta, ayumbe, ma MCA, atongoi ma aka. Kũu tweteelete kũmanya president nũna. Nũndũ wa ũu, mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka e ngalĩko sya Ilovi kũya Bomas. Mosũngĩo asu maendee na kũthũimwa nesa nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC ungu wa Wafula Chebukati mwene kĩvĩla. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya no tũkavikĩe na kũneenany'a kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Ete woni waku ĩũlũ wa ũsakũani ũndũ wĩthĩiwe ũtwaiwe kũvika mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Wateta sisya wĩona ũsakũani ũtwaiwe ata, mosũngĩo ala mavikie na kumwa nũvikie kwĩtha wĩ mwĩanĩe. Tũneene yu nĩ kenda ũsyaĩthĩa nĩtwatambany'a. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda ayaalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twambe kwona amwe katĩ wa ala tũmanengete wĩto ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nzama ya IEBC kũendeea kũĩkĩĩthya kula sya kĩvĩla kya ũsumbĩ kũya Bomas. Kaunti sya Ũkamba kũkwata magavana, maseneta na ndongoi sya aka eũ. Masyĩtwa amwe manene Ũkamba kwĩnũkya ũtetinĩ wa mwaka ũũ. Na silikalĩ kũthamĩĩsya matukũ ma ũvingũa sukulu nginya 18 mwei ũũ. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya yu nĩ ũmanyĩthye, na twĩambĩa nĩ kana mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ene nthĩ ma kaunti ya Makueni kũthi ĩleveni kũsakũa ndongoi sya kaunti ila siũmatongoesya kwa ĩlungu ya myaka 5, yu maũsũngĩo nĩmavikie na kuma, na ĩndĩ ngavana mweũ wa kaunti ĩsu ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, nĩwe watongosya na kula 214,088. Seneta mũsakũe nake nĩ Daniel Kitonga wa Manzo, ena kula 177,273. Vala nake mũyumbe wa kaunti kana Women Rep Mwandu Rose Museo, na ũla wasinda kĩvĩla kĩu kwa savalĩ wa katatũ, akwata kula 116,599. Ndongoi ii syonthe syanyuvwa kuma kyamanĩ kya Wiper, na vala siineena syavikie na kũtũngĩa mũvea ene nthĩ ma kaunti ĩsu, na ĩndĩ kumya wĩtano kwa ala meũsindana vamwe makwatĩanĩe kũthũkũma mwene nthĩ. Caleb Kyalo Mũtũnga nĩwe ũkũtwambĩĩsya ũsakũani 2022 na ĩlivoti. Suti ĩla ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũnendaa ene nthĩ ma Makueni mamũnenge kwĩ ũmũnthĩ ũũ nĩwamĩkwata, na ũũ nĩ ĩtina wa ũtangaso wa avisaa mũnene wa kũsoma mosũngĩo ma kula ma kaunti, kana wendeew'a County Returning Officer, Bwana Morris Raria, na ũla wamũnenga valũa wa ũgavana mũnyuve wa kaunti ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior, ĩtina wa kũkwata kula 214,088 ũlũ, atiĩte ateti ala angĩ mendaa kĩvĩla kĩĩ kya ũgavana na ĩmanza ĩnene ya kula, ũla ĩmũatĩĩe ne Patrick Mumusimba, ũla ũkwatie kura 63,252. Kavindanĩ kau nake Manzo nĩwatangaswa mũsindi wa kĩvĩla kya ũseneta ena kula 177,273, akĩmũvalũkya ũla ũnatwĩe mwalimũ wake wa kĩmĩao na ngavana wa Makueni kwa ĩlungu ya myaka 10, Profesa Kivutha Kibwana, ũla wakwata kula 59,034. Kya mbee, nambe ũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ũnenge mwanya wa kũthũkũma andũ ma Makueni, na kelĩ, nditũngĩa kyama kya Wiper kĩtongoew'e nĩ party leader wakyo, the Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, ũla ũnaumisye ĩvinda na nooka kũu Makueni kũtwĩtĩĩsya kula. Kya katatũ, nditũngĩa andũ ma Makueni mũvea mũno nũndũ mbee kwamba kũnyuva ta member of parliament wa Makueni constituency kwa myaka 10, na masyoka ĩngĩ manyuva yu ta seneta woo na kenda nĩmathũkũme. Nasye kĩeleelo kĩnene yu kya atongoi nĩ kũthũkũma andũ, ĩndĩ ti kũsumbĩka andũ. Na nĩngũtata kyonthe kĩla kĩtonyeka, nũndũ wĩa mũnene wa seneta nĩ kumya mbesa Ilovi ikoka kũthũkũma kaunti. Tũngĩe returning officer na andũ onthe ma IEBC ala meũthũkũmaa vaa mũvea na andũ ma media ala matwaie ũvoo kũndũ na kũndũ. Kuma Mũtongoi Television, Citizen TV. Lakini kwa kwony'a wendo na kũngũnĩa kura mbingĩ mũno vyũ, nĩtw'ĩke gavana woo wa kelĩ. Na nĩmatũngĩa mũvea nũndũ nĩmatũnyuvĩie members of county assembly ala meenda tũthũkũme amo. Mutula nĩwenda nzama yĩ mwanya ya kaunti ĩla ĩnengetwe vinya wa kũnengane silikalĩ yĩke ũu kwa mĩtũkĩ nĩ kana mambĩĩsye kũmũthũkũma mwene nthĩ wa Makueni. Nĩtũũmbana mĩtũkĩ nĩna members of county assembly, members of National Assembly and Senate onthe, nũndũ nĩnanenganie undertaking kana nĩngũseũvya caucus ya leaders. Nĩ kenda wĩthĩe nĩtũtwaonia syĩndũ ila sya Makueni, kenda wĩthĩe tũendete ĩmwe, ona tũyĩka inauguration ya kĩvĩla kya gavana, wĩthĩe nĩtũkomanĩte tũkaonia syĩndũ ila syaĩlĩte kwĩkwa mĩtũkĩ. Nakyo kĩtumi nakũlya transitional committee ĩtongoew'e nĩ county secretary, acting county secretary, makalate the handover processes. Na ĩnanengana masyĩtwa elĩ immediately, nĩ kenda wĩthĩe then nĩtwosa maovisi mĩtũkĩ. Mama Rose Museo nake nĩwatetea kĩvĩla kyake kya mũyumbe wa kaunti ĩtina wa kũokota kura 116,599, atiĩte mũpinzani wake wa vakuvĩ, Maureen Wavinya Nzioka wa kyama kya Muungano, ũla e na kula 56,908. Yĩla ya katatũ nĩmanenge kĩvĩla kĩĩ kya woman representative. Nĩnasye kana wendo ũsu mambonisye, nakwa nĩngũmathũkũma vala ndonya. Yu kaunti ya Makueni nĩyaanĩsya wendi wa Kalonzo wa Musyoka ĩtina wa Felix Mateso kwoswa MCA wa Wote Nziũ nake Suzanne Kĩamba kwosa kĩvĩla kya kĩlio mbunge kĩĩ kya Makueni. Nguthu ya ndongoi ii sya Wiper nĩsyalika mũsyĩ wa Wote na kĩuutani kũtũngĩa mwene nthĩ mũvea. Nĩ mũvea mũno kwa kũnyuva na kula mbingĩ twendũkya mwalimũ wakwa. Nĩyo ĩvinda ya mbee mwalimũ ĩũlũ wa nthĩ kwĩnũkw'a, yaani Profesa Mũima kwĩnũkw'a nĩ mwanafunzi wake. Ninyi watu wa Makueni, mkawapatia mama mlezi ambaye ndiye mimi hapa. Kazi yangu itakuwa ni kuwalea ili wakaweze kufanya kazi Makueni sawasawa. Tumeelewana? Tumeelewa yu? Ũmũnthĩ ũũ nyie nĩnanengwa iia ingĩ. Yu mwĩkambĩla ũkwatwa nĩ nzaa. Nona nondo syenda kwĩka ta syũla. Mara moja ngatavya gavana, "Weka, weka, weka, weka." Andũ a Makueni makavũna. Syĩndũ ila nĩnamwathi, syĩndũ ila nĩnamwathi, ndikenganaa mũtango ndakenganaa. Yu silikalĩ wa Makueni nĩwoosa langi wa mbuluu kwa ĩlungu ĩnene ĩtina wa kyama kĩĩ kũkwata ivĩla syonthe ila nene sya kaunti na kwĩtha na ũtalo mũnene wa ma MCA vaa kaunti ya Makueni walianĩlya na syama ila ingĩ. Twamũnenga kĩvĩla, aendie Malaysia na atia andũ make mbaitũ, naitũ twamũa mbaitũ, tata no nginya tũne. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV nĩripoti kuma vaa kaunti ya Makueni. Nyie nĩtawa Caleb Kyalo wa Mũtũnga. Na kĩlĩko nzamba mbingĩ, asante sana kasamba kawe. Nĩ mũvea mũno mwana Mũtũnga, na ĩndĩ o tondũ nĩkwathĩte nĩ kana nĩtũũthi kũya Ilovi, na ĩndĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka IEBC no yendeesye ĩseso ya kũthũngũlũla Form 34A na 34B ĩsangĩonĩ ya Bomas of Kenya mũsyĩnĩ wa Ilovi. Kwĩanana na IEBC nĩ kana mena mĩthenya mũonza kĩ-mĩao kũtala na kũtangaasa maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũpresident. Na yu twĩsyoka kwake Benjamin Mwaka. Mwaka nĩkwatĩa watinda nesa, ona kũtw'ĩka kwĩna maũndũ maingĩ ala maendee nthĩnĩ wa ĩsangĩo ĩsu ya Bomas mũthenya mũima. Wĩ vau mũikomaa na mũkakewa o vau. Mwaka yu nũkavikĩa na kũtũelesya nĩ kyaũ kĩeni tũvikĩe na kwona, nũndũ nĩw'aa vena ngusanĩsyo syĩthĩwa syĩkũsĩwa nthĩnĩ wa Bomas of Kenya. Mwaka. Erastus, o tondũ waweta, nyie nĩtindie nesa vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩsangĩonĩ ya mbũmbanĩo ya Bomas of Kenya, nĩvo maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ maendee kũtalĩlwa kwa oyuyu. Ĩseso yĩla yambĩĩie mũthenyanĩ wa kelĩ o masaa mavũthũ ĩtina wa kula ii kwambĩĩw'a kũkũnwa suanĩ ũsu wa kelĩ kũka kũvikĩa ũmũnthĩ oyu twĩ wa thanthatũ. Na nzama ya IEBC yĩna mĩthenya mũonza no kana kũtwaĩĩsya ĩseso yĩĩ na kũvikĩĩa kũtangaasĩa ene nthĩ we nũũ ũla ũsindie kĩvĩla kya ũsumbĩ. Kwĩanana na katiba, nĩ mĩthenya mũonza, na walany'o ũsu kana ĩseso yĩu nĩyo yĩendee vaa Bomas of Kenya. Na nĩ kĩndũ kĩla kwa mĩthenya mingĩ kĩthĩĩtwe kĩithi kwa kavola nthĩnĩ wa ũneenany'a wa masaanĩ ma kĩokonĩ, o tondũ twĩwetete mwendonĩ wa saa 1, nĩ kana mwene kĩvĩla wa nzama Wafula Chebukati nũvikĩĩie kũĩthĩa mũno ũndũ yĩtwaĩĩw'e kwa kavola, aiweta kana kwa ĩseso ĩla yĩendee vau ĩtinanĩ, form ĩmwe kana form 34B ila syumĩte nthĩnĩ wa ilĩo mbunge kũla masũngĩo aa manatangaasĩiwe kavindanĩ ka kũkũnĩa kula syavikĩa na kũthela, nĩ kana ĩseso yĩmwe kana form ĩmwe nĩ ĩkũkuaa vakuvĩ masaa 2 kana 3 ĩivikĩĩa na kwĩthĩwa yĩ verified kana kũthũimwa. Kwoou Chebukati nĩwaalyũlile mĩao ĩsu, na nũndũ nũwetie ve na maovisa maingĩ ala maumie nthĩnĩ wa kaunti ta mĩthenya 3 mĩvĩtu na mayaaĩsa kũvikĩĩa kũũdumĩwa, nũwetie kana nĩ kĩndũ kwake kĩ na woo mwingĩ, na maũvalũku aa onthe ayilĩĩla ngalĩkonĩ ya ndongoi sya kĩũteti ila ũkũweta nĩsyo syĩthĩĩtwe siitwaĩĩsya kana siituma ĩseso yĩĩ ĩtwaĩĩw'e kwa kĩkono mũno. Na kwoou kwa oyu yu vaa ĩtina wakwa, pena kĩndũ kĩla kĩendee nthĩnĩ wa mesa ii syĩ vaa ĩtheo, lakini nthĩnĩ wa vaa ĩũlũ vala Chebukati we mwene ũkũtangaasĩa maũsũngĩo aa, nĩwe mwene ũkũsisya forms ino nĩ kana avikĩĩa na kũisisya we mwene avikĩĩe na kũtangaasa maũsũngĩo ano vuvu mbeenĩ, na ateo ethĩwa mbee avikĩĩa kũmina kũisya maũsũngĩo ano, ethĩwa ainengana ĩndĩ forms ino kwa returning officers isu mavike nthĩnĩ wa mesa syĩ mwanya ila syĩ vaa ilĩ sya maũndũ ma IT no kana kũvikĩĩa kũscan forms isu, na ĩndĩ kĩla ngalĩko ya kĩũteti yĩvikĩĩa kũkwata form yake no kana wĩsyaĩĩsya. Ethĩwa ve vandũ vena maũvalũku, mainote kana mayandĩka vandũ, no kana wĩsembea nĩmasembethya kwa mĩtũkĩ. Kwa ũkuvĩ, kwĩanana na Chebukati nĩ kana pena mĩthenya mĩnini ĩtialĩte, na mathangũ ala mevo ma kũsiw'a nĩ maingĩ. Kwoou vena vata wa ĩseso yĩĩ ĩtwaĩw'e kwa nzĩa yĩ mĩtũkĩ. Na nũndũ vaa twĩ Bomas of Kenya vena ene ianda aingĩ mevo, maovisa ma IEBC mevo, makomishona ma IEBC, aandĩki ma maũvoo o ũndũ ũmwe na ma agent, kana ala mekwĩtwa chief agents, ma agent anene ma ngwatanĩo ii ilĩ, Azimio One Kenya o ũndũ ũmwe na ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Na o masaanĩ kana ndatĩkanĩ o mbũthũ mbĩtu, ve na mũvĩtũkano katĩkatĩ wa ngalĩko ii ilĩ, na mũno mũno ateti kuma mũlengonĩ wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya mathĩĩthĩa mũno ũndũ IEBC kana amwe ma maofisa ma IEBC matwaĩĩsye ĩseso yĩĩ maiweta ve na syĩndũ sya kĩmbithĩ itwaĩĩw'e, na kĩndũ kĩu kyookĩlya muutĩa mũnene, na IEBC yavikĩĩa na kũlikĩlĩĩla. Lilikana kĩla kĩ na thĩna nĩ kataa kamwe mekũketa ka UV light kala katũmĩkaa kũscan mathangũ ala mavikĩĩa kwĩkwa photocopy, nũndũ meekwa photocopy nĩmaasyaa ĩla originality kana ũla umo wa mbee. Kwoou ngwatanĩo kana ateti ngalĩkonĩ ya Azimio meĩaa kana maovisa moo kana agent moo maina katala kau, kala nĩ ka vata mũno nũndũ wa scan barcodes kana codes ila syĩ mathangũnĩ ala original mavikĩĩte kwĩkwa photocopy. Lakini kĩu nĩkyavikĩĩa na kũmanthĩwa ũsũngĩo, na kataa kau kaumĩla na kanenganwa na maũndũ maendeea kwa kawaida. Na ũsu, kelele ũsu, mũkusanĩsyo wa makoti na ngwamba ithi mbingĩ nĩ kĩndũ kĩthĩĩtwe vo kuma mũthenyanĩ wa mbee ũla kula ii syambĩĩie na kũtalwa kũka kũvikĩa oyu, nũndũ no siasa, kana yĩĩ nĩ ĩseso ya siasa, kĩĩ nĩkĩnthaa kĩ expected, kana nĩ kĩndũ kĩthĩawa o kĩ kyo kũkĩtĩka, lakini IEBC yĩweta kana maũndũ onthe metwa. Kũka kũvikĩa oyu yu, Erastus, nĩ kana nzama ĩĩ ya IEBC ĩtangaasĩte maũsũngĩo kuma ilio mbunge 96, na 96 ii nĩ ĩũlũ wa syonthe 291. Kĩu kĩ ĩũlũ wauma 290 nĩ kya akũni ma kula ala makũnĩaa kula syonthe sya nza nthĩnĩ wa ĩla yĩtawa diaspora polling station. Na katĩ wa imwe ila inenganwe mwendonĩ wa kĩokonĩ sya Ũkamba, no kũtalĩla na ndiũtavya nĩ syĩva, nũndũ nĩivikĩĩie na kũtangaaswa masũngĩo make ma mũthya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ. Vena Kĩbwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua, vala ona kwĩthĩwa ĩnaĩ na akũni ma kula 37,185, Raila Odinga wa Azimio nĩwe ũnatongoisye nthĩnĩ wa masembe ma ũsumbĩ ena mbee wa kula 27,000, nake Ruto aatĩĩa ena kula mbee wa 9,000. Nthĩnĩ wa Kĩbwezi ya umĩlonĩ wa sua kwa mũyumbe Jessica Mbalu, kula ila inakũniwe syonthe inaĩ 42,632, na ĩndĩ ũla ũnatongoisye nthĩnĩ wa kula isu nĩ Raila Odinga ena kula 28,517, akatĩwa nĩ Ruto na kula 13,533. Kũngĩ kũla kula ivikĩie kũtangaaswa nũndũ mwa kĩlĩonĩ mbunge kya Mavuko ĩla ĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ, vala kula ila inakũniwe inaĩ 68,787, vala Raila Odinga ũnatongoesye na mbee wa kula 45,000, akatĩwa nĩ Ruto ena kula 13,533. Kũndũ kũngĩ, kula ivikĩie kũtangaaswa mwendonĩ wa kĩokonĩ nũndũ mwa Kitui ya ũthũĩlonĩ wa sua, kĩlĩonĩ mbunge kya Kitui Rural, ila syonthe syĩ nthĩnĩ wa kũya kaũntĩnĩ ya Kitui. Kwoou kwa kũvikĩa oyu nĩ isese 96 ila nzama ĩĩ ya IEBC ĩvikĩte na kũtangaasa ĩũlũ wa syonthe 291, na nzama ĩĩ yĩkwatya ĩseso yĩĩ nĩyĩkũvikĩa kũtwaĩwa kwa mĩtũkĩ, nũndũ IEBC yĩweta vau ĩtinanĩ yĩkuaa vakuvĩ masaa 2 kũthi 3, no kana fomu ĩmwe ĩla ĩkwĩtwa Form 34B, maũsũngĩo ala manaumie nthĩnĩ wa ilio mbunge ma mũthya ma kĩvĩla kya ũsumbĩ mavikĩie kũverifywa kana kũthũimwa nthĩnĩ wa Bomas of Kenya, kana ĩseso ĩla yĩendee vaa ĩtina wakwa. Na Chebukati noweta kana yuyu nĩmavĩndũa nganda na ĩseso yĩĩ yĩthwa ĩtwaĩwe kwa mĩtũkĩ, no kana tũivikĩĩa ũnĩ, na mũno mũno kana wa kyumwa kana wa kwambĩlĩĩlya IEBC ĩvikĩe na kũtangaasa nũũ we ũla ũvikĩie kũsinda kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. No kana ĩndĩ kũũtavya nesa, yo nĩkĩ ngalĩko ii ilĩ syũkusanĩsya? Nĩwĩsĩ, Erastus, ngalĩko ii, Kenya Kwanza na Azimio, kĩla ĩmwe nĩnawetete kana nĩyo mũsindi, nĩkwĩthĩwa syo mbene nĩneekie ĩla yĩtawa tallying, kana nĩnetalĩile kura syoo, na kwa oyuyu tĩĩkwatya vai ngalĩko ĩtesĩ kĩla ĩkwete nthĩnĩ wa kula syonthe sya kĩvĩla kya ũsumbĩ, nũndũ maũsũngĩo aa kwanana na IEBC me nthĩnĩ wa wanda, kana me nthĩnĩ wa wanda, no makwatĩkane kwa mũndũ w'onthe ũkũmenda nthĩnĩ wa portal yoo. Kwoou ateti aa nĩmanasyaisye mindo ii syonthe na kĩla kĩndũ nĩmesĩ. Wĩkwatyo witũ nĩ kana kĩla me nakyo nĩkyo kĩ na nzama ya IEBC, no kana kũsiĩĩa mũvĩtũkano ũte vala wĩ wa maũndũ ma kĩ-ũteti. Kwoou kuma vaa Bomas, Erastus, kuma mwendonĩ wa saa 1 nĩu no tew'o ya mũthya ĩla nzama ĩĩ ya IEBC ĩvikĩie na kũtangaasa imwe katĩ wa ituo syoo sya mũthya ila mavikĩie kũkwata maũsũngĩo na mavikĩa kũthũima. Kwoou kuma ĩvindanĩ yĩu, tũinamba kũkwata ũneenany'a kana ũneeni ũngĩ kana ũneenany'a ũngĩ na commissioners kana mwene kĩvĩla ũũ wa IEBC kũkonya nĩ forms syĩva ila kũvikĩa oyu syĩthĩwa syongeleka mavikĩa na kũisisya ateo. Twĩ o vaa tũsyaĩĩsye, no kana wĩsenzea mũsyaĩĩsya witũ nĩwakwata maũsũngĩo aa na ũneeni kana maũneenany'a ma IEBC kavindanĩ kala mavikĩa na kũtangaswa. Kwoou kuma vaa Bomas of Kenya, nĩmũtũnga kwaku studio, Erastus. Mũvea mũno Mwaka kwondũ wa livoti ĩsu mbĩthĩanu nesa wavikĩa na kũtũelesya kĩla kyakĩtĩka nesa kwa wĩthĩanu, na ĩndĩ kya vata nĩ Akenya kũendeea na kwĩthĩwa na wũmĩĩsyo. Tweteelete IEBC, Wafula Chebukati na timu yake maminũkĩlĩlye wĩa na maitũtavya president wa katano wa nthĩ ya Kenya nũũ. O tondũ Mwaka watavya nĩ kana kũvikĩa oyu, form kuma ilio mbunge kana form 34B kuma ilio mbunge 96 nĩsyo ivikĩĩte na kũthũimwa nesa nĩ IEBC na makanengane mosũngĩo asu kwa wanda. Na ĩndĩ, o, ve kĩndũ Mwaka waweta kana ngalĩko syonthe syĩweta nĩsitalile maũsũngĩo moo, na kĩla ũmwe easya nĩwe ũtongoetye, nũmanyie namba syake, ĩndĩ twĩke kweteela IEBC mavikĩe na kũtũtavya nũũ ũla weethĩwa aisinda na kula siana ata. Na twĩsonga na mbee nĩ kana ũtongoi mweũ wa ivĩla nene itatũ sya kaunti ya Kitui wooswa nĩ ndongoi kuma kyamanĩ kya Wiper. Ũla waĩ ngavana wa mbee kauntinĩ ĩsu, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwe wasinda kĩvĩla kya ũngavana ena kula 198,984, na kũatĩĩwa nĩ David Musila wa Jubilee na kula 117,606. Enock Kĩĩo Wambua atetea kĩvĩla kya ũseneta ĩtina wa kũkwata kula 191,317, na ĩndĩ kĩvĩla kya ndongoi ya aka kyasyoka kwake Doctor Irene Muthoni Kasalu kwa kũkwata kula 201,899. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. Ĩtina wa masaa kauta ene nthĩ na ala nĩ akũni ma kula kauntinĩ ya Kitui kweteela kwa ĩvinda mosũngĩo ma ivĩla sya kaunti, Yu ũsũngĩo wĩ ũtheinĩ. Kĩvĩla kya ũngavana kaũntĩnĩ ya Kitui na kĩla kĩneethĩĩtwe kĩimelelwa mata nĩ ateti atatũ ĩtina wa Charity Ngilu kwathũka masembanĩ asu. David Musila wa kyama kya Jubilee, Julius Malombe wa Wiper na Jonathan Mweke wa UDA maing'ang'ana onthe masembanĩ aa na kũkwata mwanya wa ũtongoesya kaũntĩ ya Kitui. Ene nthĩ ma kaũntĩ ya Kitui namo meikwata ĩvuso ya kũmatanany'a ateti aa onthe, kĩla ũmwe ainengwa ũtalo wa kula kwĩanana na itumi syake ila ũnathyũũkaa kaũntĩnĩ ya Kitui aimanenge ene nthĩ no kana kũmũnyuva. Julius Malombe wa Wiper nĩwe ũtongoesye nthĩnĩ wa masemba aa ma kĩvĩla kĩĩ na ũtalo wa kula 1,198,004. Aatĩĩwa kwa vaasa nĩ David Musila wa kyama kya Jubilee na ũtalo wa kula 117,606. Nake Jonathan Mweke wa kyama kya UDA ayosa ũtalo wa kula mbee wa 10,000. Julius Malombe nĩwe ngavana mũnyuve wa katatũ kaũntĩnĩ ya Kitui, na vala ũnengiwe valũa wa ũsindi nĩ avisa mũnene wa nzama ĩĩ ũnyuvani na mĩvaka IEBC kaũntĩnĩ ya Kitui, Ndakĩtalĩ Macharia Gishishi, nyũmbanĩ ya mbũmbano ya Multipurpose mũsyĩnĩ wa Kitui. Malombe na ũla ekwatĩanĩte na mũsyĩ wake vamwe na mũnini wake Wambua Kanani nĩmatũngĩie mũvea ene nthĩ ma kaũntĩ ya Kitui kwa kũmanenga ĩvuso ya kũmatongoesya kwa ĩvinda yĩngĩ, ayathana kwambĩĩsya wĩa amina kwĩa kĩthito. All the good people of Kitui, tafadhalini pale mko, nasema shukran, asanteni sana for showing a lot of confidence in me. And I want to assure you, I will not let you down. Amen. I will work for you. Malombe nĩwamakũlya avingani make masembanĩ aa makwatĩanĩe nake kwa oyu na kũthũkũma mwene nthĩ wa kaũntĩ ya Kitui. I will work with you and I'm sure we will attain whatever heights of development we desire collectively and jointly. To my competitors, nawashukuru. We all do our very best to emerge winners, but there is only one winner in a race of this nature. Tukiendelea mbele, nawasihi tushikane mkono ili tufanyie watu wa Kitui kazi. Nakyo kĩvĩla kya ũseneta kaũntĩnĩ ya Kitui, Enock Kĩoo Wambua wa Wiper eikwata ĩvuso yĩngĩ ya kũendeea kwĩthĩa seneta wa kaũntĩ ya Kitui ĩtina wa kũmũng'uthũla mũvingani wake wa vakuvĩ, Stephen Kilonzo wa kyama kya UDA, na ũtalo wa kula 191,317, nake Kilonzo eikwata ũtalo wa kula 49,064. Kĩoo eitonyelela kwosa valũa wa ũsindi na wathi na kũĩkĩĩthya ene nthĩ ma kaũntĩ ya Kitui kũmathũkũma kwa wĩanĩu ateũsisya kũla ũtanakwata ũtalo mũnene wa kula. I want to take this opportunity to thank God for this far that He has brought us, to thank Him more sincerely for allowing me to be re-elected as the senator of Kitui County. I want to thank every person that voted for me. I want to thank every person that voted for the other candidates. Today, a decision has been made. The people of Kitui County have decided that they want Senator Enock Kĩoo Wambua to serve yet another term. Amen. For those who did not vote for me, you are my people. I will serve everyone. Nakyo kĩvĩla kya amwaitũ na kĩla kĩthĩĩtwe kĩkalĩle Ndakĩtalĩ Irene Kasalu wa kyama kya Wiper eisyokethya kwa savalĩ wa kelĩ vala ũkwatie ũtalo mũnene wa kula, vala ũkwatie kula 201,889, nake mũvingani wake wa vakuvĩ Penina Malonza wa kyama kya UDA aikwata ũtalo wa kula 78,783. I want to promise the people of Kitui that I am going to work diligently to deliver my manifesto. I listen to them and I call on all my opponents. Siasa imeisha. Sasa ni kufanya kazi. Ndio. Na sitaki kuangalia kama tumeshindana, ilikuwa mchezo na mchezo imefanya nini? Imeisha. So for now is to serve the people of Kitui County. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui nĩ Onesmus Kyalo. Na twĩũka Masakũ nĩ kana atongoi ma amwaitũ kuma kyamanĩ kya Wiper na ala mekũkitĩa ivĩla nene kauntinĩ ya Masakũ nĩmasinda ivĩla isu. Mwandu Wavinya Ndeti nĩwe ngavana mweũ, Mwandu Agnes Kavindu asyoka ta seneta o ũndũ ũmwe na Joyce Kamene Kasimbi, ũla watetea kĩvĩla kyake kya ndongoi ya aka. Wavinya akwata kula 226,609, aatĩĩwe nĩ Nzioka Waita wa CCU, nake aikwata kula 129,181, na ĩndĩ Johnson Muthama wa UDA ooka namba itatũ na kula 37,980. Agnes Kavindu asinda na kula 155,886, nake Kasimbi akwata ũsindi ena kula 253,106. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Ĩtina wa mĩthenya mbingĩ ya kweteela maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũngavana vaa kauntinĩ ya Masakũ, ũtukũnĩ wa kũamũkĩa ũmũnthĩ, maũsũngĩo ma kĩvĩla kĩĩ kya ũngavana ũndũ ũmwe na kĩla kya seneta na woman rep nĩmatangaasiwe nĩ avisa mũnene ũla ũngamĩe nzama ya ũsakũani na mĩvaka kauntinĩ ya Masakũ, Nelly Ilongo. Vaa, Mwandu Wavinya Ndeti ndatongoesya kwa vaasa vyũ ena kula 226,609, nake Nzioka Siwandie Waita ena 1,209,118, nake Johnson Muthama ena 37,980, vala nake Rose Mulwa ena 4,024. And the winner for the governor position in Machakos County is Madam Ndeti Wavinya. Ũkalĩkonĩ ũla ũngĩ, navo kĩvĩla kya ũseneta na kĩla kĩnaũkitĩwe na ĩvyũvĩ ĩnene, Mwandu Agnes Kavindu, na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kyu na tikiti wa kyama kya Wiper, ndatongosya kwa vaasa vyũ ena kula 155,883. Mũteti Mung'ata, na ũla ũkũmantha kĩvĩla kyu na kyama kya Maendeleo Chap Chap, na kula 62,587. Albanus Muthama Ngengele nake ena kula 65,606. Charles Kilonzo ena kula 43,962. John Mutua Katuku ena kula 33,752. As the senator for Machakos County, in the election held on 9th day of August 2022, I append my signature dated 13th of day of August 2022. Congratulations, Madam Agnes. Twĩkunĩkĩla kĩvĩla kya aka kana mũtongoi wa aka nthĩnĩ wa kaunti ĩno ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nũtongoisye kwa vaasa ena kula 253,106, nake Rita Ndũngĩ ena kula 93,778, Selina Mwende ena 10,527, Elizabeth Kisiang'a ena kula 6,978, Benedetta Mutunga 9,303, Elizabeth Nzilani ena kula 25,537, Josephine Wayua nake ena kula 3,315. Twekũlwa nĩ Victoria Musyoki wa kyama kya CCU, na ũla ĩ na kula 6,788. From the results that I've just announced, the winner, therefore, is Madam Kamene Joyce. And then I will now go ahead to prepare the certificate for the elected county woman representative to the National Assembly. Ũu w'onthe wũka kavindanĩ kala nake ũla ũnamanthaa kĩvĩla kyu nthĩnĩ wa tikiti wa kyama kya CCU, Nzioka Waita, ũneetĩkĩlile ũsindi ũũ, na elesya kana kya vata nĩ kũia mavata ma ene nthĩ ma Masakũ mbee, na kũĩkĩĩthya kana nĩmathũkũmwa, oonany'a kũema kwĩanĩwa kwake kwondũ wa ĩseso yĩĩ ya ũsakũani yĩkũniwe. A contest of ideas and tactics. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics have taken and they have their way. In this regard, we want to now take this opportunity to formally concede this election and to pass a message to the people of Machakos that we are grateful for the support they gave us. We are grateful that they came out to vote in large numbers, but the election process is what it is, and the outcome is what it is. To the team that will take over the running of the county of Machakos, we wish them all the best, and we hope that they will carry out their duties in the best interests of the people of Machakos, because our people are hungry, our people are in need of good leadership, and our county is desperate for good governance. I am not sure that our people will get this, but it is our hope that the team that will take over the county will deliver this to the people of Machakos. Yu ũlii wa ũkũna kula, kũtalwa na kweteela maũsũngĩo wa ũkothi ũũ wathela, kitũ nĩ kũtuma metho na kĩkweteela maũthũkũmi na maanĩsyo ma mawatho ala ene, ala atongoi aa ala masakũiwe manaathana. I'm telling you, we have never had such peaceful elections here before. Yes. We have never had where one goes home happy. And I'm sure most of us will go home happy. Yes. So the people of Machakos, thank you. Thank you so much. And I would like to take this opportunity to thank my competitors. And I want to tell them, Machakos is bigger than us. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Daniel Mwongela kwa ngewa ĩsu. Nĩw'a kũu mũtaanĩ mayĩtwa Machakos Girls. Kũu ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye na maũvoo mbeange. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all worth of wisdom, teaching, and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Kambuni wa Rhino Mabati Factory Limited nĩũendee ũtatĩthya ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya ndoto yaku nĩyanĩĩa. Nĩtũseũvasya mavati kwĩanana na wendi waku, vala ũtonya kũia kĩlungu kya 25 ĩũlũ wa 100 kya mbesa syaku. Nĩtũseũvasya langi, ũasa na ũthanthau kwĩanana na wendi waku. Tanĩa ũthũkũmi witũ wa kĩwango kya ĩũlũ, ta kũĩkĩĩthya nĩtwakũvikĩsya mavati aa kwa mĩtũkĩ mũsyĩ kwaku vate kũĩva kĩndũ. Twĩ na mĩthemba kĩvathũkany'o ya mavati ta Brit Tile, Jamii Tile, Roman Jamii Tile, Box Jamii Tile, Germania Tile, na oyu twĩ na Espana Tile, ĩla ĩkwendeesya o mũno. Rhino Mabati twĩ Kitengela lelũnĩ wa Namanga. Oyu twĩ na mũtalatala wa kũĩva o mbola na ũyĩendeea kwaka. O ĩngĩ no wĩtye oda yaku kwĩ ũmũnthĩ kwĩsĩla mũtandao witũ wa Facebook, ũla nĩ Rhino Mabati. Kwa maũvoo mbeange, no ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0729628199, kana 0795291816. Ndũkasyoke ĩngĩ kũkita na nyeki, mbũi no yũke ĩkaya kĩala kyaku. Rhino Mabati Factory Limited, twĩyake na mavati maitũ. Ũmanyĩthya. kũmanyĩthya ũsakũani wa mwaka ũũ wa 2022 nĩw'o matũmie mũsyĩ ateti anene vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba na ala manokitĩa ivĩla kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, ũla ũkũkitĩa ũgavana na kyama kya CCU Nzioka Waita vamwe na Johnson Muthama Nduya wa UDA nĩmasindiwe nĩ Mwandu Wavinya Ndeti wa Wiper kũya kauntinĩ ya Makueni, ũla wĩthĩĩtwe e gavana kwa ilungu ya myaka 10, Profesa Kivutha Kibwana wa Muungano, na ũla ũkũkitĩa ũseneta nĩwĩnũkiwe nĩ Daniel Kitonga Maanzo. Nakw'o kũya Kitui masembanĩ ma ũgavana David Musila wa Jubilee ayĩnũkw'a nĩ Julius Makau Malombe wa Wiper. Kennedy Mulinge na ĩ ngewa. Ũtwi wa ene nthĩ wa kwĩsĩla ĩlevenĩ wa wakelĩ wa matukũ 9 ma mwai ũũ wa 8 ũtie ũnĩ wa ũmwe wa masyĩtwa manene ĩsavunĩ ya ũteti wa Kamba ũsũĩte kĩthimĩnĩ kauntinĩ ya Masakũ, na vala mũnene wa tene wa athũkũmi vomanĩ ya State House Nzioka Waita ũneyumĩlĩtye kũkita ũgavana wa kaunti ĩĩ ungu wa kyama kya Uzalendo, aisindwa nĩ kalata ka mũteti wa kyama kya Wiper Wavinya Ndeti na ũla ũsindie kĩvĩla kĩĩ kwa kũkwata kula 226,609, Waita na ũla ũkie namba ilĩ kwa kũkwata kula 129,118 ayĩtĩkĩla kũsindwa, o na maũsũngĩo ma mũthya matanamba kumw'a nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC. A contest of ideas and tactics. Our ideas carried the day, but our opponents' tactics have taken and they have their way. In this regard, we want to now take this opportunity to formally concede this election and to pass a message to the people of Machakos that we are grateful for the support they gave us. Seneta wa mbee wa kaunti o ĩĩ ya Masakũ na ĩngĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnson Muthama na ũla ũkũkitĩa ũgavana ũũ wa Masakũ ungu wa tikiti wa kyama kya UDA aikolokwa nĩ kalata kaa ka Wavinya vala ũkie namba itatũ kwa kũkwata kula 37,980, vala onake kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye ũneetĩkĩle kũsindwa. O na maũsũngĩo ma mũthya matanamba kumw'a nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC. Nzikaĩo sya ũla ũnaĩ mũmbunge wa myaka 15 wa kĩlio mbunge kya Machakos Town Victor Munyaka sya kũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kwa ĩvinda ya kana o nasyo iikima ũkũta. Ĩtina wake kũka namba ilĩ kwa kũkwata kula 20,000 mbee wake e mũteti wa kyama kya Maendeleo Chap Chap Caleb Mule, na ũla ũkwatie kula 47,596. Ĩtambya yĩĩ ĩsukumĩa Munyaka kwĩsĩla mĩtandaonĩ yake ya kĩmĩkũmũkanĩlye kũmũkathĩĩa Mule. Kauntinĩ ya Makueni, nzikaĩo sya ngavana wa myaka 10 wa kaunti ĩĩ, Profesa Kivutha Kibwana, sya kũsũngĩla mwathanĩ wa ũseneta kwĩsĩla kyamanĩ kyake kya Muungano ikwata ũkũno ĩtina wake kũema kũthaũka kalata kamwe na mũmbunge wa myaka 10 wa kĩlio mbunge kya Makueni, Daniel Kitonga Maanzo. Kibwana ayũka namba ilĩ kwa kũkwata kula 59,034. Mbee wake e mũmbunge ũũ wa myaka 10 wa kĩlio mbunge kya Makueni, Daniel Kitonga Maanzo wa kyama kya Wiper, na ũla wakwata kula 177,273. Masembanĩ ma ũngavana wa kaunti o ĩĩ ya Makueni, mũmbunge wa myaka 10 wa kĩlio mbunge kya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa syũa Patrick Mau Musimba, na ũla eũngye ate na kyama, ayonyoketwe nĩ ũla eĩtwe e seneta wa kaunti o ĩĩ ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior wa kyama kya Wiper, na ũla ũkwatie kula 214,088. Musimba, na ũla e namba ilĩ, aitiwa na mbee wa kula 150,000, na vala ũkwatie kula 63,252. Seneta wa mbee wa kaunti ya Kitui na ũla ĩngĩ wokitĩie ũngavana wa kaunti o ĩĩ mwakanĩ wa 2017, David Mosila, o nake ũnĩ wake wa kĩũteti ũyĩkĩwa kĩthiminĩ ĩtina wake kũsindwa masembanĩ ma ũngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui ũsakũanĩnĩ wa wakelĩ wa kyumwa kĩĩ vala ũkie namba ilĩ kwa kũkwata kula 117,606. Mbee wake ũla waĩ ngavana wa mbee wa kaunti ĩĩ ya Kitui, Julius Malombe wa kyama kya Wiper, Waita, na ũla ũkwatie kula 198,094. Ũnĩ wa kĩũteti wa mũnini wa ngavana wa mbee wa kaunti ya Ilovi, na ũla ĩngĩ ũkũkitĩa ũngavana wa kaunti o ĩĩ ya Kitui ungu wa kyama kya UDA, Jonathan Mwakya, o naw'o ũitiala na makana. Ĩtina wake kũka wa mũthya nthĩnĩ wa masemba ma ũngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui na kula 10,639, mbee wake e Julius Malombe wa kyama kya Wiper na David Musila wa kyama kya Jubilee. Kũu ene nthĩ maendee na kweteela mosũngĩo ala matiele ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kũtangaswa. Wĩkwatyo mũnene wa ateti aa wa kũokoa ũnĩ woo wa kĩũteti wĩoneka wĩ mĩlengonĩ ya kĩũteti ĩla meũkwata mbau Azimio Oka kana Kenya Kwanza kũtangaswa asindi nĩ IEBC. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. Nĩ mũvea Ken, na twĩsonga na mbee nĩ kana minista mũveanĩ wa kĩsomo, Professor George Magoha, nĩwatangaasa kana masukulu onthe makavungũa Wakana wa matukũ 18 mwei ũũ vandũ va wa kwambĩlĩlya wa matukũ 15, o tondũ manawetete nthĩnĩ wa valũa ũla watũmĩwa nyũmba sya ũnyaĩĩkya wa maũvoo nĩ kana ĩtambya yĩĩ ya silikalĩ yoka ĩtina wa kwĩthĩwa ĩseso ya ũtali wa kula ĩendee na masukulu amwe kũtũmĩka ta isese sya ũtalĩla kula. Joseph Kĩtheka na ĩlivoti. Vai kũvingũa sukulu matukũ 15 mwei ũũ, tondũ tũnawete vu mbeenĩ. Ũũ ti ũneeni wakwa, ĩndĩ nĩ ũneeni wa minista mũveanĩ wa kĩsomo vaa Kenya, Professor George Magoha. Nthĩnĩ wa valũa wa mĩtũkĩ ũla watũmwa nyũmbanĩ sya kũnyaĩĩkya maũvoo nĩ mũvea ũũ, Magoha nĩwaelesya kana kĩĩ kyaumana na maũvoo ala wanengelwe nĩ mũvea wa ũsakũani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC. Ala mamatavya kana ĩseso yĩla yĩendee ya kũtala kula nĩvatonyeka ĩkentha ĩte ĩthelu, tũivikĩa wa kwambĩlĩlya ũũ, ũndũ ũla ũtonya ũvalany'a masomo sukulunĩ imwe, nũndũ nĩsyo siendee kũtũmĩka ta isese sya kũtalela kula, vamwe na kũtangaasa ateti ala masakũanĩe ene nthĩ. Na nũndũ wa kĩtumi kyu nĩwoona nĩ ũseo akanenga mũvea ũũ ĩvinda yĩanĩu, nĩ kenda mavikie na ũminũkĩlĩlya ĩseso yoo ya kũtala kula. Aiweta ĩngĩ yu sukulu ta ikavingwa ĩngĩ matukũ 18 mwai ũũ, ũla nĩ Wakana ũsu tũendete. Kwĩlilikana kana mũvea ũũ vu mbeenĩ mbee wa sukulu kũvingwa nũndũ wa ũsakũani mũnene, nĩmanawetete kana sukulu ikavingwa kwambĩlĩlya ũũ, ĩndĩ makathana kana vetha na ũvĩndũku nĩmekũweta o mĩtũkĩ. Kĩtuminĩ kyu, minista ũũ wa kĩsomo nĩweetie ũĩkĩĩo kũla kwĩ asyai na mĩvea ĩla ĩkonetw'e ya kĩsomo, aiweta mũvea ũũ nũkũtata ũndũ vatonyeka kũĩkĩĩthya kĩsomo kĩinaumĩa mũno vaa Kenya. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Na mũthya nĩ kana Mohamed Faki wa kyama kya ODM nĩwatangaasa kũsinda kĩvĩla kya ũseneta kauntinĩ ya Mombasa na kula 110,040, aatiwe nĩ Hamisi Mwaguya wa UDA, ũla e na kula 76,069. Chimba Zamzam Mohamed wa kyama kĩĩ o kya ODM nake nũsindie kĩvĩla kya ũtongoi wa aka kauntinĩ ĩĩ ya Mombasa na kula 116,008, aatiwe nĩ Fatma Barayan wa UDA, ũla nake ũkwatie kula 83,141. Angelina Mose nĩ livota witũ kuma Mombasa. Mohamed Faki wa kyama kya ODM nĩwe wasinda kĩvĩla kya ũseneta wa kaunti ya Mombasa e na kura 110,040, vala eatiwe nĩ mũsindani wake wa vakuvĩ Hamisi Mwaguya wa kyama kya UDA e na kura 76,069. Weza kupata uzoefu wa kutosha kuhudumu kama seneta kwa miaka 5 ya kwanza, na miaka hii 5 mingine nitaweza kufanya huduma hiyo bora zaidi kuliko vile ambavyo tumeweza kufanya. Tumepata malalamiko mengi kwa wananchi, na ni ahadi yetu kwamba tutawatumikia vilivyo katika muhula huu. Na vile vile pia, mbali na kuiweka serikali ya kaunti kuwajibika, tutahakikisha pia serikali kuu imewajibika kwa watu wa Mombasa. Faki, na ũla wĩthĩĩtwe e seneta wa kaunti ĩĩ ya Mombasa, nĩwavikĩie kũtetea kĩvĩla kyake kwa ĩvinda ya kelĩ, vala ũkũsindanaa na ateti angĩ 13. Tulikuwa wagombea 14, lakini wote wameramba lolo na mimi ndio nimeibuka mshindi katika pambano hili. Nichukue pia fursa hii kuishukuru chama chetu cha ODM na kiongozi wetu, Baba the Fifth, kwa kutupa fursa kugombania kwa tikiti ya ODM. Kwa hakika tumethibitisha kwamba ODM ndio chama ambacho kina umaarufu zaidi katika kaunti ya Mombasa. Nafikiri kitu ambacho kimebakia ni kiti cha ugavana tarehe 23 ambacho pia tunaahidi kukichukua kama ODM. Ũtongoi wa aka kana Women Rep Zamzam Chimba Mohamed wa kyama kya ODM nĩwe wasinda ena kura 116,008, vala eatĩwe nĩ Fatuma Barayan wa kyama kya UDA ena kura 83,141. Mimi nataka niwaambie wakazi wa Mombasa, Mama Zamzam nimepangia vijana mambo mazuri sana. Katika yale tulikuwa tunazungumza katika manifesto yangu, mambo ya ajira, mambo ya entrepreneurship, mambo ya rehabilitation center, hayo mambo yote nimepanga kwa vijana katika kiti changu cha kina mama. Kina mama nimewapangia biashara kem kem. Kina mama wa Mombasa, mulikuwa maisha yenu yako chini, mulikuwa mmesahaulika. Lakini Mama Zamzam, mimi nataka niwaahidi kama nilivyoelezea, nimepita, namshukuru Mungu na nitawanyanyua. Kwa hiyo kaeni tayari na vikundi vyenu, tutakuwa tuangalie masala ya biashara, masala ya afya, girl child, tuangalie wale waliopata mimba za mapema kabla hawajamaliza skuli, niwalipie school fees warudi mashuleni. Wale ambao pia hawawezi kurudi skuli, tutawapeleka trainings na waweze kupata ajira. Zamzam na ũla ũkũsindana na ateti angĩ 14 alika ũtongoinĩ ĩtina wa Asha Hussein na ũla watongoisye kwa kĩlungu kya myaka 5 na kumya kĩng'ang'anĩonĩ kĩu. Na walemavu pia, kiti hichi ni chenu. Kama mimi napanga hata kukaa na dada yangu Ramla katika ofisi yangu, ili walemavu waweze kupata haki yao, kwa sababu yeye anawaelewa zaidi na matatizo yao. Kwa hiyo nitakuwa na mlemavu ndani ya ofisi yangu, tufanye naye kazi pamoja. Kwa hayo na mengi mazuri yanakuja. Kaeni kina mama na biashara. Asanteni sana Mombasa. I love you so much. I love you. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Livoti yake Angie nĩyo kũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo ũsakũani 2022 kĩoonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩndĩ ngumala nĩ kana ala maatĩĩe ĩthaũ ya Manchester United yesa kũthela mbao 4 kwa mũlũtũ, Manchester mavungwa nĩ timu wa Brentford. Na ĩndĩ kwa oyu nĩ ũtia mokonĩ make Star Kĩvĩsĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya kwambata kwambata. Ũmũnthĩ ena jamaa wĩ vaa wĩtwa Yongi Kwatũka Katũlanĩ Raha Boys Band. Na ĩndĩ lilikana kĩlungu kĩu kĩ ĩmwe kwa ĩmwe, Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, na athũka Star Kĩvĩsĩ nĩwe kwĩtha mailika mũkũne wathi nginya vaya mwendonĩ wa saa 7 sya ũtukũ. Mũvea wĩ mwanya kwaku mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũtambany'a nakwa. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake Sharon Ndinda nĩwe waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twendee na kũtumany'a mũuo kavinda kaa tweteelete tũtangaasĩwe president wa katano wa nthĩ ĩno itũ ya Kenya.